Shwmai, boys. Ffordd am baguettes ham o ffigl gorau'n Rhegaron. Oi, bydd cig ar tal mae chi gyda fach ni'n gyr? Diod, yn rhyfedd iawn, gan taw tafarn yw hwn. A beth mae'n gwneud i chi? Rwy'n sy'n hwyr o tensiwn. Wedi cico'i mas o'n den. A strwan haf ni, cyn i fo hyd yn oed dechrau. Ie, wel, dyna chi'n conan, achos nid eich bwthyn chi yw gallu ail ag i fe. So, sy'n neb di byw na egs blynydde? Na, nes i fynd nhw lanio roi cic yn ein penolau ni. Cheek. Maen nhw'n mynd na beth i lle, a holi pawb am y boi na, ond yn byw na 70 o na. O ie? Gofyn nhw i fi am byti, e? Do, oeddech chi'n anabod am am gi? Pwy o ddim yn nabod? Darren Drugs. Darren Drugs? Hippie bach ond. Oedd e'n cymryd drugs. Dilo drugs. Pan o'n i'n ifanc, roedd un o ffactrioedd gwneud drugs. Mwyar byd yn yr ardal yma. Serious? Serious. Ond ni mewn tre fach yn ganol unlle. So, haws chwato factory drugs mewn tre fach na mewn dinas fawr. Roedd yr LSD, roedden nhw'n gwneud fan hyn, yn cael ei anfon i 4 ban byd. No way. Googla. Cafodd y gang ei arestio yn ystod Operation Julie. Pwy yw Julie? Un o'r plismyn oedd yn cwrs o'r gang. Fi oedd yr heddlu yn gwylio Lywed Smithoedd cael ei arestio a chau'r ffactri. Ond oedd y gang wedi gwneud miliynnau erbyn ni. Roedd Tregaron yn enwog drwy'r byd. Ond, o'n i'n meddwl, da beth ddifyrad drwy'r yma bod eliffant i gladdu trwy talbot. Dyna lle ti'n wrong. Cafodd yr heddlu afel ar rhan fwyaf o'r cyffuriau, cofiwch. Ond caws nhw ddim afel ar yr holl arian nath y gang. Ble mae hwnnw te? Mae si ei fod wedi gael ei roi mewn cases a'i gladdu amgylch yr ardal. Beth? Yn ble? Sneb yn gwybod os e. Yn amlwg. Am faint o arian i'n sôn am? Milodd? Ar filodd? Daeth y gang allan o carchang i nôl arian. Do yn ôl sôn. Ond nath Darren Drugs farw rhydda yno. Felly maen nhw'n dweud fod ei siar o'r arian dal wedi gladdu rhywle yn yr ardal yma. Chi dyn y gwir? Wy jyst yn gweud be mae pobl yn weid. Reit, so'r ffesti ma mynd yn ei hunain, os nag eich chi mo'n o'i help llaw i fi'n y gegin? Na. Na surprise. O-M-B. Chi'n meddwl beth dwi'n meddwl? Dibynnu beth ti'n feddwl. Mae Cira Tal wedi clywed am y stori Darren Drugs a wedi dod i chwilio bod arian do fe. Gytuno, fydden nhw ddim di cico'i mas o gellu aig fel arall? Na. Dyna pam maen nhw'n chwilio yn pob twll a chornel gyda metal detector. Gwmws! Be ti feddwl, Sbad? Bod ys mwy o bacon yn y baguette yma. Pwy sôn am bicl nawr? Dwi'n mwyn dweud. Wel, pa dweud pethau'r top. Shiftwch chi, boys. Ni'n mynd nôl i gellu aig.